selamat siang bediler. Kembali lagi dengan saya Herman Shelter. Alhamdulillah, penjualan bulan Februari terbaik. Oke, terima kasih teman-teman bediler, sobat-sobat bediler yang udah beli senapannya Herman Shelter, yang udah ngorder ke sini. Alhamdulillah, penjualan di bulan Februari tembus ke angka 315 piece, 315 pucuk senapan. Nah ya, ini resi-resinya untuk di bulan Februari kemarin. Biasanya setiap awal bulan saya selalu ngerapihin ini resi-resi. Nah nanti masuk awal bulan baru lagi. Sekarang kan bulan masuk ke bulan Maret ya, awal bulan Maret. Nah ini udah pakai udah baru lagi semua ya. Ini resi-resinya, ini dari ujung Sabang sampai ke ujung Merauke udah saya kirim ya, banyak sekali tuh. Ke Atambua tuh, Atambua udah sampai juga senapan saya. Kirim kemana lagi nih? Purbolinggo. Nah, Purbolinggo, Kabupaten Lampung Timur. Oh, ini ke Lampung Timur, saya Purbolinggo ya. Ke Tamiang Layang udah kekirim juga. Ke Balawan, Kabupaten Toli-Toli udah kekirim juga. Sampai kemana lagi nih senapan kita udah kita kirim? Tanjung Selor udah saya kirim juga. Nah, kemana lagi nih? Kita bacain lagi. Bangka. Oke, teman-teman bediler di Bangka, salam dari saya Herman Shelter. Senapan udah sampai sana ya. Oke ya, alhamdulillah kita tetap berucap syukur atas penjualan kita di bulan Februari 315 piece. Oke sekali, mantap. Memang kalau dibandingin sama puasa kemarin masih lebih banyak puasa kemarin ya, alhamdulillah. Kalau yang tapi kalau dari 5 bulan ini, bulan Februari ini adalah bulan paling the best. 315 piece keluar. Mudah-mudahan di bulan Maret ini saya bisa keluarin 400 piece senapan. Oke. Langsung aja, ini saya hari ini mau ngirim senapannya punya Bapak Gusti Wayan Eko dari Mataram. Ya ini ya Pak ya. Ini Pak Gusti Wayan Eko, ini senapannya senapan Ponic Monster CNC ya. Nah, ini Ponic Monster CNC ini chamber box CNC. Ini pakai tabungnya 1000 cc, 500 di depan, 500 di belakang ya. Ini sekali berburu kalau kita isi angin, kalau setelannya irit hanya buat nembak-nembak burung doang, bisa kurang lebih 500 kali tembak ya. Jadi beli mimis 1 kaleng, nah ini isi sekali baru habis. Ini sangat irit sekali. Ini bisa sampai 500 kali tembak kurang lebih. Kalau pingin powernya agak kenceng, kalau untuk buru babi hutan, buru rusa, buru-buruan besar, ini tinggal per kita ganti aja pakai per Mizumi Oren biasanya kan, pakai pasangkan Mizumi Oren. Ini kurang lebih masih 200 kali tembak lah, 200 kali tembak untuk berburu. Powernya berburu untuk power babi hutan. Ini udah oke sekali, udah mantap sekali ya. Ini ya Pak Gusti Wayan Eko dari Mataram. Senapannya udah beres, udah kita tes kebocoran, tes akurasi, tes mekanik, dilihat juga nggak ada kecacatan ya Pak ya. Ini sebelum saya kirim saya bikinkan videonya dulu, biar kalau kata orang-orang YouTuber itu biar tidak ada dusta di antara kita. Oke? Nah, sebentar tadi saya waktu ngomong agak-agak ngeblur. Kita ulangi lagi, biar tidak ada dusta di antara kita. Hai. Mantap sekali. Gaya bahasanya udah oke banget kan? Nah, ini Pak ya. Nih sebelum saya kirim nih saya kasih lihat dulu nih ke Bapak nih. Ini senapannya Pak ya. Nih sama sekali nggak ada lecet-lecet. Nih ya. Ini kartelnya juga saya pakai laser ya. Nah ini kartelnya saya pakai laser tuh ya Pak ya. Nah popor sama sekali nggak ada yang patah atau apa, nggak ada yang bocak ya, mulus sekali senapannya. Nah ini di belakang juga saya pakai kartel, pakai laser. Nanti tinggal saya lap-lapin aja dikit Pak. Ini kebanyakan kepegang sama bengkel jadi warnanya agak kurang kinclong nih. Nanti saya lap-lapin dikit sebelum saya kirim. Nah ya.
Nah, ini udah saya grafir. Oke ya, lihat sebelah sininya ya. Nah, nih Pak ya, nih nggak ada yang lecet. Senapan udah oke sekali. Nah, ini kunci triggernya Pak. Nah, ini kunci triggernya ya. Ini kunci trigger, ini cancel kokangnya. Manometernya saya simpan di atas ini Pak. Jadi enak sekali nih. Kalau pas menembak bisa ngintip tuh. Nah, ini kan saya mau nembak. Berapa lagi ya? Oh, sisa sekian. Nah, tembak lagi. Oh, sisa sekian. Nah, seperti itu Pak ya. Nah, ini cancel kokangnya. Kokangannya saya tarikan samping. Udah saya kasih tambahan juga ini. Jadi waktu kita ngokang ringan sekali. Ini oke sekali. Ini kan apalagi ini chamber box CNC. Dalam-dalamannya mulus. Finishingnya oke banget. Jadi bisa dibilang oke mantap. Nah, ya. Nah, ini laras saya pasang laras yang panjangnya 65 cm. Double tabung, ori Taiwan punya, bisa dilihat ya di sini ya. Nih, ada serinya. Kalau misalkan Bapak lihat di sini nih ada serinya. Ini Taiwan, ori Taiwan, Pak. Nah, ini juga. Nah, ada ya. Ini ori Taiwan, kita bukan bikinan. Nah, ini ada ori Taiwan. Magazinnya pakai magazine Marauder ya Pak ya. Ini udah ada single shootnya. Kalau misalkan memasang Marauder, memasang magazine seperti biasa, kita kokang, keluarkan dulu single shootnya, ya. Oke ya, ini single shootnya. Nah, kita langsung pasangkan magazine. Mau pakai single shoot, mau pakai magazine, nah itu pilihan dari Bapak. Nah, ini seperti ini ya. Makasih ya Mas Admin ya. Nah, ini Pak ya. Ini magazinenya, magazine Marauder, ini bikin sendiri juga Pak. Ini CNC punya. Ini CNC punya. Ini saya kasih satu. Kalau Bapak mau nambah boleh. Cuman ya ditambah juga Pak rupiahnya. Oke, terima kasih banyak Pak Imade. Terima kasih banyak ke Pak Gusti Wayan Eko dari Mataram. Senapannya udah beres QC. Ini segera akan saya packing. Hari ini saya kirim. Langsung aja ditunggu nomor resinya. Nanti langsung segera saya kirimkan ke WhatsApp Bapak ya. Oke, cukup sekian dari saya. Kalau teman-teman yang mau order senapan ini boleh, cuman kebetulan habis stoknya ini. Saya lagi bikinkan lagi, tapi kurang lebih nggak lama lagi, mungkin sekitaran 1 minggu 2 minggu ini. Ini lagi sedang saya finishing. Jadi sedang saya finishing, mungkin seminggu 2 minggu ini juga stoknya udah ready lagi. Memang saya nggak bikin senapan ini nggak banyak. Untuk bulan ini saya bikin 12 piece, tapi yang 4-nya itu pesanan punya orang. Sebentar ya, saya ada telepon. Sorry YouTuber, diganggu sama istri saya. Biasalah namanya istri ya, terus diangkat teleponnya. Oke, saya lanjut kepada teman-teman yang mau ngorder senapan ini. Tinggal langsung hubungi aja sellernya Herman Shelter. Nomornya ada di video. Tinggal langsung hubungi sellernya Herman Shelter. Minta senapan ini. Kebetulan bulan Maret ini mungkin 2 mingguan lagi baru ada stok. Saya cuma bikin 12 piece. 12 piece itu kebetulan 4 unit itu udah ada yang DP. Berarti 8 unit masih kosong. 8 unit masih kosong, cuman masih 2 minggu lagi sih beresnya. Cuman nggak apa-apa kalau misalkan mau booking atau mau DP, silakan langsung hubungi aja. Marketingnya Herman Shelter, nomor telepon ada di video. Oke, cukup sekian dari saya Herman Shelter. Terima kasih.